Bunga. Benny. Nanti nongkrong lagi. Bisa. Ada gamenya? Ada. Alhamdulillah. Terima kasih kakak. Mas Pur. Iya, terima kasih kakak. Mari. Mari kakak. Pur, tunggu. Tadi sebelum pulang, tuh HP abang udah izin pulsa. Makasih bang. Senyum. Abang lagi makan. Nyoba bang. Kurang lebar senyumnya. Dalamnya ada nasinya. Pur! Ngagetin gue lu. Kamu udah nyakitin saya. Nyakitin apa? Tadi kamu boncengin Neng Rika. Tis, gue kan tukang ojek. Kalau gue nggak bawa Rika, gue kasihan sama dia. Kamu nggak kasihan sama saya? Kasihan apa? Pur, tunggu. Halo? Halo. Emang nama Tati nggak ada bang? Belum di save. Tuh kan nomor istri sendiri nggak di save. Belum sempet, abang udah keburu makan. Ya udah sekarang di save. Ntar dulu abang lagi makan. Ntar abang lupa lagi keburu ngojek. Pur, Lu mau apaan sih? Saya mau protes. Protes apa? Kamu udah deketin Neng Rika. Tis, Rika itu kan manusia bebas. Lu nggak ada hak ngelarang gue buat deketin si Rika. Tapi kan Neng Rika gebetan saya. Sebelum janur kuning melengkung, Janur, Pur, bukan jamur. Saya juga ngomongnya janur, bukan jamur. Jamur ah, Kita mau ngomongin jamur, apa ngomongin Rika nih? Neng Rika. Kalau gitu gue pergi. Pur. Bang jalan ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati ya bang. Aduh. Kalau jam segini baru jalan, gimana mau dapat duitnya? Ojak abis makan, Mak. Alasan. Apaan? Bang, jangan berantem sama emak ya. Boros makan tempat. Ih, dasar lu cungkring lebay. Bunga. Benny. Nanti nongkrong lagi yuk di jembatan. Kayak kemarin, ya. Males ah, Kok males sih Bunga? Habisnya nggak jajan. Yaudah, nanti jajan ya. Nggak mau ah, Nggak mau jajan. Nggak mau percaya sama omongan kamu. Bunga. Iya sayang, ada apa? Belum sampai pangkalan. Ya gimana mau sampai pangkalan kalau elunya nelpon melulu? Lagian kalau sampai pangkalan emang kenapa? Iya, ntar kalau abang udah sampai pangkalan, abang bakalan nyari penumpang. Iya. Ih, ada-ada baik. Bunga, jadi ya? Benny. Ih, kalian mau apa sih? Ih, gue tuh gak ngomong sama elu. Iya. Tapi gue denger. Iya. Ih, lu itu temen gue. Maaf. Ben, ya. Pur, si Tisna mana? Pur, orang tanya manyun aja. Si Tisna mana? Gue nggak mau ngomongin si Tisna. Itu lu barusan nyebutin si Tisna. Itu gara-gara lu nanya, terus gue jawab. Ya kan lu bisa ngomongin dia tapi kagak usah pakai namanya. Kalau ntar gue jawab si ntar lu nggak tahu. Terus lu nanya, siapa si Terus gue harus nelangin nama si Tisna. Ya udah si Tisna kemana? Gue nggak mau ngomongin si Tisna. Lu daripada di rumah aja, mendingan ikutan ngaji sama emak. Iya, Mak. Selain dapat pahala, lu juga bisa dapat temen. Iya, Mak. SMS-an sama siapa sih? Sama laki lo. Emang kagak cukup ketemu di rumah? Bukan SMS-an, Mak. Ini lagi main game ular-ularan. Ular tangga? Ular handphone, Mak. Nih, suruh deh, Mak. Oh. Jadi si Tisna ngambek gara-gara ngeliat lo boncengin si Rike. Rika. Iya, gua tahu. Nih Pur ya, kalau gua jadi lo, gua kagak bakalan nyerah. Apalagi lo tukang ojek. Apa hubungannya tukang ojek sama masalah gue deketin Rika? Tukang ojek itu jago nyalip di tikungan. Nah, ini saatnya lo ngebuktiin kalau lo tukang ojek sejati. Tapi kan gue... Ntar dulu, gua ngojek dulu. Tapi ntar kita sambung lagi omongannya. Lo ingetin omongan lo pas di... Tapi kan gue... Ya. Ya, ayo. Jatah gue! Iya lo. Mak, gantian dong. Ntar, lagi seru. Aduh. Ah. Iya lo. Aku mau apa atuh? Aku... Maaf. Iya. Aku mau apa atuh? Aku mau apa atuh? Aku mau apa atuh? Aku mau apa atuh? Nih, 1000 lagunya ganti yang lain ya. Ya. Aku mau apa atuh? Aku mau apa atuh? Ih.